my channel. Aji tu special din ase. Moi ke Mister K Kilem Jamir, tai para moi ke invite kurise. Aro moi jun sal sal thaki kena tai achanak kam ulai karne tai out of state jai jaise. To ami jun olop kotha kuri loi kena, last kotha kuri loi kena tai jaile bi tai para ki arrange kuri dise, special banai di kena ase, etu khabole apni khan ke aise. Aro moi etia laga tu waistcoat tu tai la hodai lagai thakia favorite la ase tai. Hoile bi shadi hoa para ami jun sal sal thakia nam para moi ke etu lagai dise. Bishi thanks janai di ase tai ke bi. Aro moi bi etu lagai na hodai ai thakibo. Moi bi Ao khan la waistcoat tu bishi khushi pai. Tai khan la tradition, tai khan la culture tu moi huni kena bishi khushi pai na etu welcome kuri kena lagai ase de koina apni khan ke dikhai ase. Tu aji khabole tu bhat la nahoi, hoile bi pork meat with tomato and green chili, squash, aro etu Nagamese para tu tulsi pata koi, ini jani jabo apni khan. Chalo, tu sai thakibi, shuru kuribo. Etu khabo ase. Wow, wow, wow. Taste bhal ase. Squash. बहुत tasty है। So guys, we are done. Hodai support thakibi. Aro morom pra kun kun sai ase, morom pra moi ke support kuribi, subscribe kuri dibi, aro sob ke share kuri dibi. Aji sai kena khotam kuribole la nahoi. Support kuri thakibi. Aro subscribe kuribi koa tu, example, phone number save kuri rakhibi koa nisna ase. Kile koile etu subscribe kurise koile aji bi log pabo, kali bi log pabo. Moi ki upload kura ase sob ke notification ahi thakibo. Aro moi khushi paise apni khan pra support kura karne aji bi ahibo para la ase. To ekjon ekjon ke support kuri de koi moi la short video yate pra khotam kura ase. Thank you for watching my video. Bye bye. See you next time.